yabona ntase hlalani phansi yabona Brafix abafuna usibona sithule Brafix abafuna usibona sithule in fact mna abandifuni because Brafix over the weekend wenza i-press briefing Brafix obviously address certain things around the ANC and all of that, because I believe they had a meeting last week or sometime to address ezinto ziba involved kuzo zinkulu kangaka. So he was trying to address those things. So ke ngoku obviously one of the journalists wambuza ba yey Brafix uyamazi na Brown Mokgotsi. Kuthi journalist ichopha kuFix Brafix wamkhanyela wavuthulula izandla. Wamkhanyela oko Ramaphosa ekhanyela uHangwani. Yini nani? Wamkhanyela wavuthulula izandla oko Mchunu ekhanyela ulomntana uBrown Mokgotsi pha eParliament. Ndinixelele mna wamphika wathi first of all uBrown Mokgotsi is not an ANC member. That hi Brafix. What is second of all? Wakhe wayiyo ANC member but membership yakhe ya expire shakudala. That hi Brafix. Uyintoni ke ngoku uBrown Mokgotsi lo apha kuni malungu ANC. Wathi uBrafix uBrown Mokgotsi sisaphuselane nje somntu esingeyo member of the ANC esithanda nje uzifaka ebantwini beANC. Yonke into uBrown Mokgotsi atyholwa ngayo has nothing to do with the ANC. Kutsho Brafix utsho gold uthi yonke into atyholwa ngayo uBrown Mokgotsi lo has got nothing to do with the ANC. Ningafaki ANC klonto if uBrown Mokgotsi yena uyakwazi ba approve ba kulento yakhe ebe involved nomchunu nobani uthi uBrafix yeyabo leyo iANC ayingendawo. Basically uBrafix ebeyikhupha iANC kuMokgotsi esithi zange wambona nokwamadudu amasele lasomdudu. Yes uthi ke ngoku uBrafix bana uBrown Mokgotsi nangoku apha entsukwini WhatsAppile yabo uthi khandimphendule and azizumphendula uyithathe phi number yami. Kutsho uBrafix ke ngoku akutsho mna uthi utextiwe nguBrown Mokgotsi and yena Brafix akayazi ba Brown Mokgotsi uyithathe phi number yakhe. Brafix Hi fine. So ke ngoku ndithi ndisajongele ngqomba uyathanda bendithethisa ke bona nje uBrafix and andifuna uthetha. Yava sisebhizi sisazilile into kaNyambose ufuna ngoku sibe sithetha. Hayi kanti uMokgotsi kwayena uthanda indaba kwayena uMokgotsi uthanda ukubonwa uthanda ukubukwa. uMokgotsi ndishe ndisathi ndiyananazela on the socials kudu uMokgotsi uthi uMokgotsi mamelana apha mna andizoxelela lobo bhanqa mna nguBrafix. Ndithi hayi wena Mokgotsi uthi uMokgotsi yena uyi-ANC member and i-membership yakhe izawuphela apha entsukwini apha ku-October. Kuthi uMokgotsi uthi yena uyi-ANC member akayazi le nto ithethwa nguBrafix. Uthi yena uyi-ANC member and number 2 yena yonke into ayaziyo uzayithetha eqongeni pha kuMadlanga Commission. That ke like and mna ndikufuna pha because mna into endingayithandiyo guys andifuni bendisithi wathi kwenye podcast because these people bayathanda uzicontradictor kwezi podcast nentontoni. Mna ndifuna umuntu ayoma pha ayofunga ndiqale ke ngoku ndithethe laa nto ayithethileyo yava funa ayofunga mna uBrown yava. But anyways go uthi yena uready uvele wandixelela wathi ament anytime xa unifuna pha ku-commission ndi-available ndizawuhamba ndiyotestifya. But into endifuna ukuxelela yona yeyoba uFikile Mbalula angakalinga unixelele uFikile Mbalula ba ungulo ebengamathe nolwimi yena noVusi Khekhe. Ndathi hayi wena Brown wathi uFikile Mbalula kaloku ebengamathe nolwimi noVusi Khekhe. Ndithi ke mna ke wena ndamkhumbula ke ngoku uVusi Khekhe inoba ndamkhumbula kanye nomkhumbuli nina uVusi Khekhe ithi ndinithathe enye back ke ngoku ukubona uba uVusi Khekhe ngubani.
uVusikheke kaloku guys komnye unyaka apha, I think it was 2021, kwakhe kwaduma into yezi protection fee. Laa nto ibikhe yaduma naseKapa ukuba kufuna protection fee kwathini ke qale yaduma ePretoria ke laa nto yaduma ePretoria, and like it was hectic ePretoria laa nto. Babeterrorizwa abantu abenza ibhizinesi ePretoria guys, and ke ngoku kwakukho igang eyayizibiza Boko Haram. So le gang eyayizibiza Boko Haram yayine-senior members zayo, obviously kube ne-junior members zakhona. Igang yakhona yayisaziwa njenge-heists, yayisaziwa njenge-hijacking, yabona into ezinjalo, yabona ngosicrime, yayisaziwa ngecrime wethu ndizawuthini, yayisaziwa ngecrime ke ngoku iBoko Haram le, yabo isaziwa nje nange-drugs guys, like iBoko Haram yayisaziwa, kwakusaziwa ba ngubani lowa and ke ngoku uyimember yeBoko Haram, ngubani lowa and uyi-senior member yeBoko Haram. Kuthiwa if wena ubujola nomuntu okuBoko Haram ebekwazi ukufowunela uzingqengqele uzibukela Netflix athi baby awufuni weave, uthi wena ewe ndiyayifuna baby unayo imali ye-weave, athi hayi ndizayidibanisa ngoku, imalini i-weave, uthi wena i-50,000 baby, athi okay. Twagqiba kwakho udrop ifowuni, uyasikhokha mkhonekati ke ngoku, awukhokhe ahambe aye ku-local tavern, afika akhombi owner athi i-girlfriend yam ifuna iweave ezimbini and ke ngoku iweave enye 100,000 ikhuphe ngoku. IBoko Haram ke leyo guys, and iBoko Haram yayisenza nje enye into eMamelodi, yava. So ke ngoku kwenzeka bana kwabakho umSamaria olungileyo, ndingathi umuntu olungile kodwa wayebulala abantu. So kwabakho umuntu ke ngoku othi every week tyurukudu ubulala imember yeBoko Haram, phinde kuveke za tyurukudu enye imember yeBoko Haram. Qala ke ngoku iBoko Haram batatazela kwafumaniseka uba ke ngoku nabo ke ngoku sebefuna i-bodyguard, like kunzima uhambe esitratweni because bayabulawa. Kwathiwa abantu baseMamelodi bangafuni uthetha, but bayamazi lo muntu ubulala abantu, ubulala iBoko Haram, wayebulala only ii-members zeBoko Haram, ii-senior members nakhona. Hey, abantu basePretoria bangafuni uthetha le nto uba ngubani lubulalayo, kwathini, yabo. Hey, bamphi igama bathi nguJohn Wick. Niyakhumbula msimovie le kaJohn Wick? Ke uJohn Wick mos naye wayekuloo way yoba abulala i-gangsters kwathini. Hey, wababulala bonke. Kwabakho ke ngoku izityholo ke ngoku zoba lo muntu lowo wayenguJohn Wick kuyarhanelwa bana yayinguVusikheke, yeva. Kwizirhanelo ke ezi guys, uVusikheke ubanjelwe a totally different case. Le module guys, in fact asizugraduate apha asizugraduate, mamelani ke. So ke ngoku uVusikheke sithethanani nje usejele, right, ubanjelwe enye case, yava. So ke ngoku uBrown Mokgotsi nitsho banifuna sidiscusse icase kaVusikheke le ayibanjelweyo ke ngoku, mamelani ke. So ke ngoku uBrown Mokgotsi uveza into yokubana ngubani lo mfo kuBrafix into nokubana awukwazi uthetha wena, ayinaba nguwe lo uthethayo, ayinaba nguwe lo uzawuthi mna ndisisaphuselani, awunaba nguwe lowo after wena urabha ii-shoulders nee-criminals ezinkulu ezide zabanjwa, wena convicted criminals, wena ugqiba uzothi apha kum mna ndisisaphuselani, awundazi zange wandibona nokwamadudu ithi nale nto, what's that saying? Asemdudwini amasele ke, yabo. So sikuloo nto ke bantase ngoku yoba it's Brafix versus Mokgotsi nabhongo.